Assalamualaikum, Pak Yur. Ini sampainya. Indak. Tu, pokok bawa dengan inyo betul kepala. Apo ni sampai ka Pak kini kan, mano lah dek kami sapakai nak. Mano di ateh di muko kito ko, yo bono kini dia baso copek, tapi cuma nanyok-nyok kan. Di ateh dan nan talatak. Aia namo we Pak mintak diminum. Nasi mintak dimakan. Dek ambo cik tu. Tantu manyalang ka Apak ni. Kok lai tinggi kan dipanjek, laweh kan dijalo, atau dunsanak kito dari Sumbar. Yo, tu Apak lah nan ka manyalong ambo. Dek pangalaman ambo tu pendek pulo ni kan. Tu Apak jauah, cuma sakian sampai ka. Angku Sumarajo. Alah. Yo, bak kato panyampaian Datuak tadi tantang nasi nan tabalatak, makanan tahidang. Iyolah. Aia nan labuah. Di kami lai sorang nan baduo. Yo. Nan mudiak jauah di mudiak. Oh, nan udah jauah di udah. Iyo. Nan kami sorang nan baduo, nan di samping kami ado pulo. Oh, nah, iyo, Pak. Bapak Doni Saputra, antah apo pulo kalau ado. Iyolah. Ambo takuik salah sabuik. Iyo. Yo, kok kono pulo saksi adat. Silakan, Pak. Sapanjang kabanaran Datuak nan taanta kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Bana. Nan manjadi kabanaran Datuak iyolah tantang juadah nan ka tangah. Iyolah. Nasi sabijik mintak dimakan, aia sabijik mintak diminum. Saguluang tapatan kabuik ka sungai jalua bamain, ka padang marantang panang, ka rimbo bakarek kain. Tabiang batungkek ka janji, iyolah kaik bakaik suratan satu, kaik bakaik hanyo salasai, elok kato sapatah, duo tumanggiang sabuah. Bana. Kita manantilah, Datuak. Bana. Bismillahirrahmanirrahim. Bantuan ala kadarnya dari staf ahli Gubernur Riau. Tepuk tangan.